Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Ammal ibadat kas-sadaqati was-salah was-siyam wal ghazwi wal hajji falil mura'i fihi halatani. Ihdahuma alla yakuna lahu qasdun illa riya al-mahd dunal ajri. Wa hadha yubtilu ibadatahu. Li'annal a'mal binniyat. Wa hadha laisa yaqsudu al-ibadah. Thumma la yaqtasiru ala ihbati ibadatihi hatta naqula sara kama kana qabla al-ibadah. Bal ya'si bidzalika wa ya'thimu kama dallat alaihi al-akhbar wal ayat. Pembicaraan nyang ka lalu, ria deungon nyang kon ibadah, ria deungon sesuatu tetapi kon ibadah. Nyan na adakala mubah, adakala jih taat. Adakala tercela. Ria nyang kon ibadah, na nyang mubah, hana pahala, hana dosa. Malah na nyang jeuet keu taat, yaitu berpahala. Tapi na juga nyang berdosa. Mandum jih tergantung maksud, tujuan inti dari peubuet nyan peue. Adapun ibadat seperti sedekah dan salat dan puasa dan berperang dan haji, maka bagi orang yang ria padanya itu dua boh hal. Salah satu keduanya, bahwa tidak ada baginya kasad kecuali ria semata-mata, tanpa pahala. Dan ini membatalkan akan ibadatnya, karena bahsungguh segala amal itu sabit dengan niat. Dan ini tiada ia kasad ia akan ibadah. Kemudian tidak menyimpan ia di atas terhapus ibadatnya, sehingga kita kata jadi ia sebagaimana barang ada ia sebelum ibadah. Tetapi maksiat ia dengan demikian, dan berdosa ia, seperti menunjuki di atasnya oleh segala khabar dan ayat-ayat. Ria dengan ibadah. Tiada peubuet ibadah ria. Toh contoh ibadah lagée bersedekah, sembahyang, puasa, perang, haji, dan segala hal yang ibadat kepada Allah. Nyan na dua macam ureuëng ria nyan. Na dua boh model ria dengan ibadah. Adakala, di saat geupeubuet ibadah nyan tok ria, hana tujuan pahala. Hanya semata-mata ria, hanya semata-mata peuleumah bak makhluk, hanya semata-mata mencari kepentingan nyang kon akhirat. Hana meujampu ngon akhirat. Nyan ibadat nyan batal. Membatalkan ibadat geuh nyan karena amal binniat. Karena sah ataupun hana sah ibadat sangat tergantung dengan niat. Nyan ibadat laju hana sah. Pakon geuh hana kasad nyang keu ibadah? Maka batal. Memang kon tujuan ibadah. Geumeuseudeukah. Nyan hanjeuet keu seudeukah. Karena tujuan geuh nyan hanya untuk mita nilai bak manusia atau kepentingan laén duniawi. Nyan hanjeuet keu ibadah. Óh lheueh nyan lom, kon seukeudar gadôh status jih sibagai ibadah. Hana seukeudar sama ngon ureuëng hana peubuet. Malah tambah dosa. Meuseu ureuëng hana meuseudeukah, memang hana pahala, hana geubuet sapeue. Hana geupuasa. Ya, memang geukira ju ureuëng hana puasa. Ha? Teutapi, meunyoe geupuasa kon niet ibadat, kon niet pahala, semata-mata selain daripada pahala, ha, itu geukasad hanya dunia semata-mata, nyan kon sekedar lagée ureuëng hana peubuet ibadah, lagée ureuëng peubuet dosa. Arti jih geuhnyan geupeubuet nampak bak nam lahé ibadah, tapi sedang bermaksiat. Pakon? Karena nyang geupeubuet nyan ibadah, tetapi geukasad geuhnyan untuk kepentingan dunia. Nah, apabila memang hana meunyampôh sagai, murni dunia. Ha, bentuk ibadah, tapi itu maksiat. Mantong geu ureuëng hana peubuet. Hah? Dosa hana peubuet sagai. Maksud, hana geupeubuet ata wajéb. Dosa hana peubuet. Tapi geupeubuet ata wajéb, pertama lagée hana geupeubuet, dosa hana peubuet pih na, oleh nyan dosa ria. Peue sabab? Hai karena na dalil. Le hadis dan ayat yang menunjuki kepada apabila sidroe ureuëng lagée nyan hal geuhnyan dalam geuberbuat ibadah, geuhnyan ibadah nyan lagée hana, tambah nyan sebagai dosa. Wal ma'na fihi amrani. Ahaduhuma yata'allaqu bil ibad. Wa huwa talbis wal makri. Li'annahu khayyala ilaihim annahu mukhlisun muti'un lillah wa annahu min ahli din. Wa laisa kadzalik. Wa talbis fi amri dunya haramun aidan. Ha. Nah. Salah satu, teuh makna, arti jih sesuatu yang terkandung nilai negatif, nilai brok, nilai tercela yang terkandung bak ureuëng nyang peubuet ibadah, tapi tujuan dunia semata-mata. Na dua boh nilai, na dua boh hal yang negatif di dalam ureuëng nyang peubuet nyan, saat ureuëng geupeubuet meunan. Salah satu keudua jih berkaitan dengan hamba. Wa huwa talbis wal makri. Dianya itu talbis. Talbis manipulasi, wal makri, menipu. Tanyoe teungoh menipu manusia. Menipu hamba Allah. Tatampilkan droe teuh ibadah, padahai tanyoe kon ibadah. Tujuan tanyoe untuk kepentingan dunia. Dosa talbis, dosa menipu. Pakon? Li'annahu khayyala ilaihim annahu mukhlisun muti'un lillah. Karena bahsungguhnya seseorang menghayalkan ia kepada mereka itu, bahsungguhnya itu orang yang ikhlas, lagi yang taat kepada Allah, dan bahsungguhnya itu daripada ahli agama. Walaisa kadzalik, padahai tiada ia itu seperti demikian. Tanyoe tabri keusan keu gob seakan-akan geutanyoe ureuëng nyang taat kepada Allah. Tanyoe ikhlas tapeubuet nyan untuk Allah Taala. Ha, tabayangkan, tabri keusan keu gob geutanyoe ureuëng ahli agama, ureuëng peutimang agama. Padahai tanyoe seubeuna jih kon. Ha, untuk tacapai keinginan duniawi teuh. Maka dosa. Jadi, peue mantong buet ibadah, buet agama, meunyoe hana ikhlas, tok dunia semata-mata, kon cuma hilang pahala, tapi tamah tanyoe sedang berbuat maksiat pada hakikat jih. Sedang menipu manusia. Wa talbis fi amri dunya haramun aidan. Dan talbis, manipulasi, memberi kesan salah kepada manusia pada urusan dunia itu haram pula. Ha, jangankan urusan agama, buet donya mantong tatalbis, peugét pencitraan nyang seubeuna jih tanyoe kon lagée nyan, membuat orang tertipu, salah menilai tanyoe, berdosa. Apalagi buet ibadat. Ha, tapeukeusan bak gob nyang kon droe teuh buet meunan. Ha? Tanyoe sidroe ureuëng kaya, tapeukeusan bak gob gasien. Ha, Hai na tujuan teuh. Gasien-gasien droe. Dosa. Tanyoe ureuëng gasien, keusan-keusan droe kaya. Meuikeue tanyoe sang ureuëng, iya that, kon lagée droe teuh. Tasaja, tapeugét meunan. Usaha tanyoe nyang lagée nyan kheun talbis, dosa. Peue lom urusan donya. Ha, maka hati-hati ngon pencitraan. Tapeucitra droe keu lagée droe, dia kena droe taju. Ha, bék na tujuan-tujuan untuk memutar balik kesan tanyoe bak gob kon lagée kenyataan tanyoe nyang seubeuna jih. Itu menipu manusia. Berbohong. Hai tapeuseumeungeut ngon lidah, berdosa. Seumeungeut ngon buet, ngon hal juga berdosa. Malah leubeh efektif seumeungeut ngon hal. Ha. Hatta law qadha daina jama'atin wa khayyala linnas annahu mutabarri'un 'alaihim liya'taqidu sakhawatahu athima bihi lima fihi minat talbis wa tamallukil qulub bil khida' wal makri. Ha. Sehingga jikalau menunai ia akan utang jamaah dan mengkhayalkan ia bagi manusia bahwa sungguhnya itu orang yang tabarok di atas mereka itu, supaya beriktikad mereka itu manusia akan pemurahnya, berdosa ia dengannya, lima fihi minat talbis, karena barang padanya daripada talbis. Ha, talbis, manipulasi. Wa tamallukil qulub, dan memiliki segala hati, menguasai hati itu, mempengaruhi hati-hati, bil khida', dengan tipuan, wal makri, tipuan. Tanyoe malah mesti, tanyoe na utang ngon gob. Watée tabayeue utang, peugét keusan meuteuôh bantu gob. Ya, seudeukah. Padahai kon bayeue utang. Meuikheun gob meupeumurah that, ya. Padahai kon ka iseutôt ka beureukoh ka. Tapi watée geubayeue utang, seakan-akan gobnyan meuseudeukah. Atau ya tajak jok lé gob, jak jok keu gobnyan, meuteuôh ata gobnyan. Peumurah that gobnyan, padahai ata gob. Nyan niat tanyoe takasat supaya untuk tabayangkan, untuk memberi kesan tanyoe kon nyang seubeuna jih, tamanipulasi situasi, keadaan, nyang berdosa ada. Nah, ini bahaya tanyoe main politik. Ha? Ha, peugét pencitraan, macam cara, maksiat, dosa. Meupeungeut gob dum, peupiléh paih that, dudoe habéh meupaéh ureuëng dum gara-gara nyan. Karena tabalik kesan. Teuh hana ada dosa, ya. Nyan ban. Ka. Peue sabab? Karena inan talbis dan mempengaruhi hati manusia dengan cara menipu. Apa? Ka. Nyan saboh penyebab arti jih na hal nyang brok bak geutanyoe. Nyan bék bak contoh nyan tok. Meunan cit tanyoe peubuet agama. Boh taseumeubeuet, tapeugét balée peungajian. Di tanyoe na niet lam até taneuk tampilkan bak gob droe teuh keu lagée keunyataan. Ha, meuteuôh tanyoe malem bacut, taneuk beudeuh bak gob malem raya, ya, teungku syik, ya. Ha, meuteuôh tanyoe santeut ngon ureuëng laén nyang leubeh malem. Na niet lam até, masalah gob timoh keudroe hana peue-peue. Teutapi nyoe keu na useuha tatampilkan droe tujuan tanyoe untuk meuikalon geutanyoe keu lagée keunyataan. Na ureuëng leubeh tinggi iéleumé bak tanyoe. Tatampilkan droe meuteu'oh watée ikalon lé gob tanyoe santeut. Keupeue meungai kalon droe ku santeut ngon ureuëng laén dosa. Itu sedang menipu orang. Na tajok kursi lé gob. Nyang tapiléh bak teungku rayeuk-rayeuk duek tak duek geutanyoe. Meuteu'oh geutanyoe, nyoe lôn san beukateupeue lôn santeut ngon ureuëng nyan. Padahai gob jiteupeue. Tapi na niat lagée nyan untuk meumanipu lah. Hana tasadari ka dosa teuh kan? Ha. Karena akhlak meudosa. Nyan nyang pertama nilai buruk. Watsani yata'allaqu billah wa huwa annahu mahma qasada bi ibadatillahi ta'ala khalqallah fahuwa mustahzi'un billah. Yang kedua yang berkaitan dengan Allah. Pertama, tanyoe berbuat jahat kepada manusia, menipu manusia, nyan hinan brok. Lewat tapeugah pencitraan. Yang kedua, yang berkaitan dengan Allah sendiri. Brok tanyoe ngon Allah. Ha, pertama, hana etika ngon manusia, menipu manusia. Yang kedua, hana etika tanyoe ngon Allah. Teuh, dan dianya yang berkaitan dengan Allah. Kapan-kapan mengkasad ia dengan ibadat Allah Ta'ala akan makhluk Allah, maka dia itu yang mengejek dengan Allah. Ha, yang memperolok-olok Allah. Ibadat ke Allah. Ha, tapi tujuan makhluk. Lalu tapeuleumah bak Allah tanyoe. Tapeungeut Allah, jiteupeue lé Allah. Arti jih, tanyoe tapeungeut manusia di depan Allah. Ha, jadi, tapeuolok-olok Allah. Tanyoe taibadat keu Allah nyang ubé buet kon keu Allah. Ha, tapeuleumah bak Allah, tanyoe nampak lahé beuribadat keu Allah. Teutapi nyang ubé buet tanyoe teungoh taibadat keu makhluk Allah. Teungoh meucari sesuatu bak makhluk. Ha, lewat ibadah kepada Allah. Nyan tanyoe meungejek. Taulok-ulok Allah, hana menghargai Allah. Tega até teuh. Tapeuleumah droe teuh. Brok di depan Allah, tanyoe hana taibadat keu Allah. Tapeugah peue nyoe, buet ibadat kon keu Allah. Tapeuleumah nyan di depan Allah. Allah kan teupeue. Hana malée tanyoe keu Allah kan? Tapeubuet-buet nyang memalukan, berani tapeubuet-buet nyang sebenarnya memalukan di depan Allah, itu sama hana menghargai Allah. Ha, meuulok-ulok. Peuulok-ulok Allah. Walidzalika qala Qatadah. Dan karena demikian berkatalah Qatadah, "Idza ra'al abdu, qala Allah wa li malaikatihi, unzuru ilaihi kaifa yastahzi'u bi." Karena demikian berkatalah Qatadah, apabila ria-rialah oleh hamba, berkatalah Allah bagi malaikatnya hamba, "Unzuru ilaihi, tilik olehmu, hai mereka itu, kepadanya." Ha. "Kaifa yastahzi'u bihi, bagaimana dia memperolok-olok denganku." Ha, watée hamba ipeubuet ibadat ria, Allah, ha, geumengadu, geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat, ci kakalon sigoe sijih, kiban ka ipeuulok-ulok lôn." Ha. Nyan ban. Contoh jih kiban. Wa mithaluhu ay yatamassala baina yaday mulkin minal muluk tulan nahar kama jarat adatul khadam. Wa innama wuqufuhu lil mulahazah jariyatan min jawaril muluk, aw ghulamun min ghilmatihi, fa inna hadha istihza'un bil muluk, id lam yaqsud at-taqarrub ilal mulki bi khidmatihi, bal qasada bidzalika abdan min abidihi. Fa ayyu istihqarin yazidu ala an yaqsudal abda bi ta'atillahi ta'ala mura'ata abdin dha'ifin la yamliku lahu durran wala naf'an. Wa hal dzalika illa li'annahu yazunnu anna dzalikal abda aqdaru ala tahsili aghradihi minallah, wa annahu aula bit taqarrubi ilaihi minallah, idz atharahu ala mulkil muluk, faja'alahu maqsuda ibadatihi. Dan contohnya bahwa menjunjung tinggi ia di antara hadapan raja daripada segala raja sepanjang hari, sebagaimana berlakulah adat khidmah. Dan hanya saja berdirinya karena untuk melihat, menilik budak daripada segala budak-budak raja, atau lamiet daripada segala lamiet-lamiet raja. Maka bahsungguh ini, itu mengejek dengan raja. Karena tidak kasad ia akan takarub kepada raja dengan khidmahnya. Contoh jih lagée meunoe, ijak bak teumpat istana raja, alasan ya khidmah raja, ya bantu raja. Padahai kon, nyan kalon lamiet, na lamiet tari na. Jih peureulée jih. Ha. Geuteupeue lé raja, kon ya hormat raja jih. Na keupeuntengan droe, nyan mé geu lé raja, pasti mé geu. Berarti jih ulo-ulo jih. Kon ya khidmah. Ya. Pakon? Karena hana ikasad untuk takarub kepada raja, kon untuk mendekat kepada raja jih dengan khidmah jih. Tetapi dikasad lamiet dari kalangan lamiet, pih na tujuan jih, na udang di balik batu. Na tujuan pula meuteu'e, bukan jimat hai. Keureuja nyoe, peubuet nyoe, bantu nyoe, bantu jih, padahai na soe laén na igeureuléng. Meungon ka hana iwéh-wéh. Ha? Hana gadoh-gadoh inan jih. Padahai ibu-ibu kon ya khidmah. Tetapi ibu-ibu jih na tujuan pula laén. Maka barang mana penghinaan yang melebihi di ateueh bahwa dikasad oleh hamba dengan taat Allah Ta'ala akan ria hamba yang dhaif, yang tidak memiliki baginya mudarat dan tidak ada manfaat. Ha. Toh penghinaan yang leubeh nibak nyan. Di saat sidroe hamba ngon taat kepada Allah, tapi tujuan jih untuk hamba nyang laén jih, untuk makhluk nyang laén, yang sangat hina, yang selain Allah. Hana dimiliki, hana kuasa dibi meularat, dan hana kuasa memberi manfaat. Mudarat dan manfaat mandum dari Allah. Tapi berpaling jih, yak mita manfaat bak sesuatu kon pemberi manfaat. Berpaling. Nyan leubeh brat penghinaan. Wa hal dzalika illa li'annahu yazunnu anna dzalikal abda aqdaru ala tahsili aghradihi minallah. Dan adakah demikian kecuali karena bahsungguhnya menyangka ia, bahsungguh demikian hamba lebih kuasa di ateueh menghasilkan segala maksudnya daripada Allah. Pakon keu jeuet bersikap lagée nyan? Pasti na kesalahan. Dianggap bahwa makhluk nyoe leubeh memberi manfaat dan leubeh bantu di saat meularat. Ha, maka peugadôh hajat kasad kepada Allah, yak kasad makhluk. Berarti na salah iktikad. Seakan-akan atra nyang na bak Allah na bak makhluk. Padahai tanpa takdir Allah, hana manfaat, hana meularat bak makhluk nyoe. Ha, berarti na salah seumiké bahwa keuntungan dan kerugian nyoe na bak makhluk. Padahai untông dan rugoe geutanyoe mandum keuputusan Allah. Ha, berarti na salah tanggap. Berarti brok tanyoe. Hana paih tauhid teuh, hana paih iman keu Allah. Wa annahu aula bitaqarrub ilaihi minallah, dan na anggapan lom bahwa sungguhnya hamba lebih aula dengan mendekat kepadanya hamba daripada Allah. إذ آثره على ملك الملوك فجعله مقصود عبادته. Karena lebih mengutama ia akannya hamba di atas raja dari segala raja-raja, maka menjadikan ia akannya akan tujuan ibadatnya. Ha. Berarti meunyoe kon ipike, leubeh aula beudeukat droe keu makhluk ketimbang Allah. Han mungkin ria. Soe gét mendekat diri kepada Allah, punya nilai bak Allah ngon punya nilai bak makhluk. Di saat ureuëng di dalam ibadah nyang untuk mita dekat dengan Allah, tetapi geupake ata nyan untuk dekat ngon makhluk, tanda menganggap dekat dengan makhluk lebih utama, lebih penting, lebih bermanfaat. Gadôh yum Allah berarti kan? Ha, berarti bak Allah peue? Berarti kah leubeh yum makhluk ngon lôn, ha? Ha. Leubeh ka hargai jih ngon lôn. Wajar Allah marah, beungéh. Penghinaan terhadap Allah. Makhluk-makhluk Allah. Han tahargai Allah, leubeh tahargai makhluk. Han tagantung harapan bak Allah, leubeh tagantung harapan bak makhluk. Itulah sifat orang ria dan sikap ureuëng nyang ria. Maka brok, dalam urusan tameutuhan, gadôh etika tauhid dan iman teuh. Meunyoe tanyoe ureuëng beutôi meuiman taturi Tuhan, han meunan. Pakon keu jeuet meunan? Hana taturi Tuhan, atau taturi tetapi han taharga, ha, hana menghargai Tuhan, gadôh sifat hamba dia. Ha, padahai, ha, raja dari segala raja, yaitu Allah. Tetapi tapeuduek posisi leubeh miyueb daripada makhluk nyang hina. Tapeumiyueb Allah. Ha, tanyoe ureuëng ria secara tidak langsung sudah tidak menghargai Allah, lebih menghargai makhluk. Meunyoe ituntut lé makhluk, taikuti. Tapi tuntutan Allah tabiarkan. Ha, sama dengan hana taboh yum Allah. Ka. واستهزاء يزيد على رفع العبد فوق المولى. Dan barang mana penghinaan yang melebihi di atas mengangkat hamba di atas Maula, yaitu Allah. Hamba leubeh taposisi di ateueh Allah. Artinya, leubeh tainginkan hamba ketimbang Allah. Leubeh taharap bak makhluk ketimbang Allah. Nyan penghinaan yang luar biasa. Hana penghinaan yang leubeh bak nyan. Di saat taposisikan Allah di miyueb dan taposisikan makhluk di ateueh. Tanda peue? Hana tagantung harapan bak Allah, tagantung harapan bak makhluk. Berarti leubeh hebat makhluk bak até geutanyoe ngon Allah. Mana mungkin tanyoe ria? Ya, maka perlu anda pertanyakan. Di saat tanyoe tatuntut makhluk, payah teumikir, peue nyang tatuntut bak jih? Mungkin terjadi meuhana geudeungoe lé Allah. Peue taharap bak jih? Mungkin trok harapan meunyoe hana teugeudi lé Allah. Mandum jih milék Allah. Milék Allah. Keudeh mantong harap bak Allah. Soe nyang geugrak, geugrak lé Allah. Salah tanyoe. Tagantung até teuh bak makhluk. Tanda geutanyoe, ha, rahasia keimanan nyoe hana berfungsi lam dada tanyoe. Rugoe tameuiman. Han sesuai antara iman ngon perilaku tanyoe. Tameuiman, tameuiman keu Allah. Tapeugah mandum takdir Allah. Tetapi watée sikap ka berlawanan, ka berbeda. Meunyoe taakui dari segala-galanya dari Allah mudarat dan manfaat, maka meunyoe peureulée manfaat keudeh bak Allah, meunyoe ye keu meularat juga mengharap bantuan dari Allah. Nyan ka ideal, ka beutôi meunan. Maka hinan beungéh Allah, meunyoe tapeusyarikat Allah dalam ibadah. فهذا من كبائر المهلكات. Maka ini daripada sebesar-besar yang membinasakan. ولهذا سماه رسول الله صلى الله عليه وسلم الشرك الأصغر. Dan karena ini menamai akannya ria oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan syirik yang kecil. Ha, maka sifat yang paling berbahaya dan menghancurkan masa depan tanyoe nyan keuh sifat ria nyang na lam até. Kabair muhlikat. Penyebab utama tanyoe reuloh, han sukses teuh, nyan keuh sifat ria nyang na lam até. Maka peugadôh sifat ria, ikhlas lillahi ta'ala. Bék gantung diri bak makhluk. Ha, makhluk nyoe mandum hanya sebagai asbab nyang neucipta lé Allah. Tapi asbab nyan han berfungsi meunyoe hana neutakdir lé Allah. Ha, tanyoe mengharap keudeh mantong. Salah, ya ibu. Tapi tanyoe tertipu teungoh tanyoe. Karena memang meunan neupeugah lé Allah, neupeugah asbab nyan, meunyoe salah-salah tanyoe tertipu. Tetapi bagi ureuëng nyang beriman, han terhijab Allah ngon asbab. Walaupun Allah neupeugah asbab, neusom hakikat, tetapi ureuëng nyang meuiman deuh kalon ngon mata até, nyan mandum geurak dari Allah, han teutôp ngon asbab. Cuma keupeue neutôp, sesuatu yang mulia tetap tertutup. Ha, jadi takdir Allah, rahasia takdir Allah nyan, Allah di dalam melakukan sesuatu, neutôp dengan asbab. Teuma neupuléh peunyakét lé Allah, neutôp takdir Allah peupuléh lewat ubat. Nyoe tetapi ubat cak puléh. Bagi ureuëng hana meuiman, deuh kalon nyoe ubat peupuléh. Padahai ka neupeupuléh lé Allah. Lagée musong glap. Deuh pulaén. Ya bibuet kon. Ha, tapi bagi ureuëng nyang na iman, han terhijab ngon asbab. Bagi ureuëng nyang hana iéleumé, terhijab. Deuh kalon meuikat droe bak asbab. Deuh kalon geulawa, teuipe geulawa, meukarang-karang rhot boh mamplam. Oh, ma buet geulawa rhot boh mamplam. Ha, deuh kalon ureuëng rhom. Jak bak geulawa, nyoe payah that, dah lakée bak jih, kirém proposal keu geulawa, ha, boh mamplam saboh kotak. Salah. Ha, cuma Allah geupeugah sim. Lagée nyan, walaupun tameuikat bak asbab geuteukedi lé, tapi tertipu, tertipu deh. Phom? Nah, ban, keujeuet bahaya. Pastikan tanyoe memiliki hati yang ikhlas. Bék meuharab bak makhluk, salah. Na'am, ba'du darajatir riya asyaddu min ba'din. Kama sayati bayanuhu fi darajatir riya, insyaallah ta'ala. Biet sit meunan peugah, sebahagian derajat riya leubeh brat daripada sebahagian. Jadi, riya nyoe kon saboh tingkatan, le that tingkat. Na riya brat, na brat bacut, na brat that, na riya bacut. Jadi, riya nyan meutingkat-tingkat riya. Brat riya atau riya bacut. Na nyang bacut riya nyan han jiteupeue lé ureuëng nyang riya. Droe hana teupeue na riya. Tanyoe na riya bak droe teuh, tan teupeue. Hidup bacut riya. Hidup halôh jih. Nyan ukeue geujelaskan tingkatan-tingkatan riya. Maka peureulée beuet nyan. Peue tameurunoe ibadat hanjeuet keu buet. Taseumayang, tatu'oh, syarat sah, syarat bateue. Pih meusaboh han lagot. Ha? Pakon? Hana ikhlas. Ha, han sép. Han sép syarat untuk lagot. Artinya syarat kabul. Hék mantong dan ibadat. Tapi hana teurimong lé Allah. Lé taproduk barang peunoh gudang, meusaboh han lagot. Pakon? Han sép syarat lagot. Hai teurimong, reject mandum. Karena riya. Jadi, ke depan tu akan dijelaskan level-level riya. Insya Allah Ta'ala. ولا يخلو شيء منه عن إثم غليظ أو خفيف بحسب ما به المراءة. Dan tidak sunyilah sesuatu daripadanya riya daripada dosa yang besar atau yang ringan dengan sekira-kira barang-barang dengannya itu ria. Dan jikalau tidak ada pada ria kecuali bahsungguhnya sujud dan rukuk ia bagikan Allah Ta'ala, sungguh adalah padanya itu meumada. Ha. Jadi lam ria nyoe hana sunyi daripada dosa. Boh dosa ubit, boh dosa nyang rayeuk. Cuma peugah. Ha. Na mantong, tanyoe tasujud tarukuk kon karena Allah, nyan ka seb brok, bèk lé tapike keu dosa. Watèe tasujud, watèe taibadat, tarukuk kon karena Allah, ngon nyan ka meumada ria. Ka meumada untuk geutanyoe tapeujiôh dari sifeuet ria. Hék tarukuk-rukuk, tasujud, tapi kon keu Allah. Sujud keu soe laén nyang buet. Nyan ngon nyan ka cukôp. Ha, ka cukôp alasan tanyoe bèk lé ria. Hana göt. Apalagi na dosa lom. Fa innahu wa illam yaqsud taqarrub ilallahi faqad qasada ghairallah. Ha, karena bahsungguhnya seseorang walaupun tidak kasad ia taqarrub kepada Allah, maka sungguh mengkasad ia akan selain Allah. Memang di saat tanyoe taibadat kon tujuan taqarrub kepada Allah, tetapi di sinan tanyoe ka tapeutaqarrub droe teuh keu selain Allah. Ha. Tasujud memang keu Allah, tapi tujuan mendekat keu makhluk. Kon syirik? Syirik lah, syirik asghar, walaupun hana kheun kafé dia. Meunyoe biet-biet sit tasujud langsong ju buet-buet keu makhluk, nyan ka kafé. Tasujud lagèe tasujud keu Allah, ju tasujud keu ureueng. Ha? Tarukuk keu ureueng lagèe tarukuk keu Allah, tatakzim keu Allah lah. Wala amri bukan. Lau azama ghairallah bisujud, la kafara kafran jaliyan. Dan demi umurku, jikalau membesarkan ia akan selain Allah dengan sujud, sungguh kufur ia akan kufran yang nyata. Ha. Meunyoe deungon seucara buet tanyoe tasujud keu selain Allah. Ha. Lagèe tasujud keu Allah. Cit keu kafé teuh. Langsong jeuet keu kafé. Kon syirik asghar nyan, ka syirik akbar. Nyoe kon tasujud keu Allah, tarukuk keu Allah. Até sagai sujud keu makhluk. Arti jih taqarrub keu makhluk, maka syirik asghar. Meunyoe sujud keu makhluk langsong ngon buet teuh, cit langsong jeuet keu kafé. Cuma nyoe kon sujud rukuk keu Allah, tapi niat untuk mendekat keu makhluk. Supaya dekat makhluk, mangat toe atra dunia keu geutanyoe. Nyan kheun syirik asghar. Illa annahu, illa anna riya huwal kufrul khafiyyu. Kecuali bahsungguh riya itu kufur yang tersembunyi. Li'annal mura'i azama fi qalbihin nas. Karena bahsungguh orang yang riya membesarkan ia pada hatinya akan manusia. Karena ureueng riya nyoe nyang ka ipeurayeuk manusia. Nyan nyang buet-buet. Faqtadat tilkal azmah ayyasjuda wa yarku'a. Ha, maka menghendakilah oleh demikian kebesaran manusia lam até jih bahwa sujud dan rukuk. Ha, karena bak imita hebat bak manusia, karena menganggap manusia nyoe hebat, bernilai, maka isujud di rukuk tu. Pakon seumayang? Ih, karena kuhargai ureueng jih. Ya, kuhargai Allah. Hana meu'oh ngon makhluk. Untuk mencapai makhluk nilai duniawi, maka tasujud tarukuk. Makanya syirik khafi dia. Fakanan nas humul mu'azzamuna bisujud min wajhin. Maka adalah manusia, dianya itu yang dibesarkan akan mereka itu dengan sujud daripada satu wajah. Jadi keuneuk leubeh nyoe peue? Ka tapeurayeuk manusia deungon sujud rot saboh sisi tasujud keu Allah, tapi sisi nyang laén sujud nyan ka membesarkan makhluk. Wa mahma zala qasdu ta'zimillah bisujud wa baqiya ta'zimul khalqi kana dzalika qariban minasyirki. Dan kapan-kapan hilanglah kasad takzim Allah dengan sujud dan kekallah takzim makhluk adalah demikian itu hampir daripada syirik. Illa annahu In qasada ta'zima nafsihi fi qalbi man azuma indahu bi izharihi min nafsihi surata ta'zimillah. Fa an hadza kana syirkan khafiyan la syirkan jaliyan. Wa dzalika ghayatul juhli. Dan kapan-kapan hilanglah kasad takzim Allah dengan sujud dan kekallah takzim makhluk adalah demikian, itu hampir daripada syirik. Di saat tasujud keu Allah, kasad tatakzim manusia. Ha, watée tasujud, ya ubé buet karena tahargai manusia, maka tasujud, maka taseumbah, taseumbahyang. Nyan contoh. Ha. Berarti tanyoe ka toe keu syirik kan? Nyoe tasujud keu makhluk, langsung syirik. Tapi nyoe ka tasujud keu Allah, tapi na niat takzim makhluk, maka hi ka bak jurông syirik, maka ka syirik khafi. Ha, kecuali bah sunggoh jih jika dikasad peurayeuk dirinya dalam até siman nyang peurayeuk di sisinya deungon peulahé jih daripada diri jih surah takzim Allah. Kecuali barô jeuet keu kafé biet-biet. Ha, apabila tasujud tatakzim keu makhluk lagée tatakzim keu Allah, tapeusaban takzim. Nyan ka pasti jeuet keu syirik asli. Nyan sikaul luwa iman laju ka jeuet kafé laju. Ha. Cuman karena hana kasad lagée nyan, maka geukheun syirik khafi, kon syirik jali. Wa dzalika ghayatul juhli, dan beuna demikian itu sehabéh-habéh jahil, sangat bodoh deh. Ha, han sesuai sagai ngon iman. Ha, ureuëng hana meuiman cocok meunan, meunyoe tanyoe meuiman, taturi Allah, hana layak lagée nyan. Wala yaqdumu alaihi illa man khada'u syaitan, dan tidak melakukan di atasnya kecuali orang yang menipu akannya oleh syaitan. Harôh meusikap lagée nyan tanyoe ria, karena brok that ria lagée tabahas bunoe kon, kecuali nyang roh meunan ureuëng nyang ka berhasil ditipée dan digoda lé syaitan, maka roh. Artinya di saat tanyoe ria, tanyoe ureuëng nyang ka sukses syaitan digoda tanyoe. Ha, syaitan berhasil digoda tanyoe, maka tanyoe ria. Wa auhama indahu annal ibad yamlikuna min durrihi wa naf'ihi. Dan mewahamkan ia syaitan di sisinya seseorang, bahwa sungguh segala hamba memiliki ia daripada mudaratnya seseorang dan manfaatnya seseorang, wa rizqihi, dan rezekinya seseorang, dan ajalnya seseorang, wa masalihi halihi, dan segala kemaslahatan halnya, wa malihi, dan hartanya, aktsara mimma yamlikuhullah Ta'ala, lebih banyak daripada barang-barang yang memiliki akannya oleh Allah Ta'ala. Ha, ka ilham kesan lam até geutanyoe lé syaitan apabila geutanyoe ria. Ha, seakan-akan makhluk nyoe leubeh membawa, memberi meularat keu geutanyoe. Hana bahaya ngon Allah, leubeh bahaya meularat ngon, ha, jih nyang paleng leubeh kuasa makhluk bri meularat keu geutanyoe, leubeh kuasa makhluk bri manfaat keu geutanyoe, leubeh kuasa makhluk bri rezeki geutanyoe. Seakan rezeki-rezeki nyoe mandum di ateueh kekuasaan makhluk melebihi kekuasaan Allah. Ka reuloh ngon iman. Maha mungkin ria. Hai memang nyoe rezeki Allah. Nyoe ajal bak Allah. Tetapi leubeh brat nyoe rezeki bak manusia. Meunan dang keusan jih. Meunyoe kon meunan na lam peurasaan, peue pasai tapeubuet ibadat keu Allah, tapi taharab manfaat bak makhluk. Tanda leubeh hayeue makhluk tanilai lé geutanyoe daripada nilai Allah lam até tanyoe. Ha, mungkin tanyoe meunyoe atasan teuh makhluk leubeh tataat ketimbang Allah. Ha, leubeh tagantung diri bak makhluk ngon keu Allah. Ka jeuet nyan lé. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi jemaah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya.